posachedwa abadde okubasitaniza mmene wayankhula apo nkalindo lero lino pa 13 March 2025 takhala ndi mbundi potamvetserani The DC golide ndi golide olo utamukwirira pansi kwa zaka zambiri, koma golide ndi golide, komanso chilungamo ndi chilungamo. Olo patapita nthawi utazunzika munthu, olo anthu atakunyoza motani, koma chilungamo ndi chilungamo chimazaoneka basi. Komanso boza ndi boza, olo utapanga zotani kuziyeresa motani, koma iwe ngati uli ndi boza ndiwe waboza. Okuba ndi okuba, olo zitavuta zitatani, siku lina umaza kumana ndi siku la 40. Ine nimanyadira kwambiri chifukwa ine kufika siku la lero ndi inuyo Amalawi. Kopanda inu Amalawi ine kulibe. Kopanda inu Amalawi amene mmapeza nthawi ndikumandipempherera ineyo mwina moyo wanga palibe. Ndimakunyadirani chifukwa cha mafoni amene mmandiimbira, chifukwa cha message amene mmanditumizira kundichita encourage, komanso ma advice amene mmandipasa kunena kuti akalindo pamene uli pa ulendo opita ku chilungamo umakumana ndi zambiri, ndipo zokhoma zimakhala zochuluka. Limba mtima mwanawe, timakupempherera. Ine ndimakunyadirani Amalawi ochuluka amuziko lino nonse, kuchokera kumsanje pakana kuchitipa, nkhotakota pakana kumchinji, komanso maiko ambiri kuchokera ku South Africa pakana kukafika ku America. Mumandipempherera, ndimanyada kwambiri, mmandichita encourage. Utenga wa chenjezo ukupita ku Malawi polisi. Lero ndikufuna ndichenjeze makamaka a polisi amene ndi IMCP. Chifukwa tuku area fete kapena ku polisi, Malawi polisi, muli a polisi a mitundu iwiri. Pali a polisi amene ndi a Malawi, komanonso kuli a polisi amene ndi IMCP. Choncho utenga wanga mama wa uno ukupita kwa a polisi wonse amene amazitenga kuti iwo ndi IMCP, amene samagwira ntchito yawo in a professional manner, amene pakana lero atha kuwachosesapo anzawo kukawaneneza kwa akuluakulu kuti awoto amapanga zakuti, awo amapanga zakuti. Inuyo ndi amene ndikukufunani mama wa uno, kunena kuti mukamakhala mudzidziwa kunena kuti dziko ili limaoneka ngati ndi dziko laling'ono koma ndi lalikulu. Mudziwe kuti pano pa dziko lapansi palibe amene ali wamuyaya, ndikunena kuti inu a polisi IMCP. Ndipo mudzidziwa kunena kuti wandale si munthu womukhulupirira. Wandale zinthu zikakuvuta umakhala wekha. Ndipo mukanatengerapo phunziro inuyo IMCP, makamaka a polisi amene mmapanga matama pakana mafika size sopano yoma zipanga ngati inuyo sopano ndi mphawo wa president, azibale awo wa president. Makamaka a polisi amene mukuchokera ku Central Region, ndikukufunani ndikulankhuleni mama wa uno kunena kuti mukanatengerapo phunziro mukamapanga zinthu zanu. Nthawi zina muzitengerapo phunziro pa zimene zikuchitika mu dziko lanu. To buy a leaf ndikumakhala osamala pamene mukugwira ntchito. Wandale mukamukhulupirira kwambiri, siku lina muzasala nokha ndipo muzanong'oneza bondo. Inuyo a polisi IMCP mwafika no size yomapita ku ma demonstrations mutatenga mfuti koma muli zipolopolo za live. Iyi ndi meeting yanu imene mmakhala nayo musanapite ku mademo, mmapangana zimenezo kunena kuti tiyeni titenge mfuti zimene zikakhale ndi live zipolopolo. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti Amalawi muziwe ichi, kunena kuti kuzomba mademo akuzomba amavenda aja kumene kuchako a polisi ena anatenga mfuti zimene zinali ndi live ammunition. Ndipo kuzomba ndikunena mopanda mantha atu apapa. Kuzomba kunaomberedwa siku limene jalo munthu ziwawa zisanayambe, mwana wa zaka 19 Alfred Chimwaza
tikunena pano is battling for his life ku Zomba Central Hospital. Ndipo apolisi muyenera mudziwe zimene zizi kunena kuti nthawi inalipo nthawi ina anzanu amenenso amazitenga ngati iwo ndi madolo amene anamupha Buleya Lule. Tikunena pano akuseva kuja kumatchedwa kumaula. Tikayang'ana pa nkhani yonse muona kuti andale anali involved, koma iwo padakali pano pali mmakomo mwawo akudya chakudya chawo, nyama zawo ndi akazi awo ndi anawo. Anzanu amene amapanga matama nthawi imeneyo kumazitenga ngati ndi madolo pakana ndikumupha Buleya Lule, tikunena pano ali kumaula. Andi tikufuna ndipemphe ma human right watchdogs kunena kuti muifufuse nkhani imene iyi. Amalawi human rights tapita ni ku Zomba Hospital mukafufuze mukapeza kuti kuli mwana amene waomberedwa kuseri kwa khosi kunkhongoku, amuombera chipolopolo cha live nthawi ya mademo. Tikananena kuti kapena mwina amuombera nthawi imene yoyo ujeni ziwawa amene zinachita erupt mu Zomba ikanakhala nkhani ina, koma amuombera mwanayo chinthawi ya mademo anthu akusangala ndikumuombera ndi chipolopolo cha live. Just like imene so kunaliri ku Mzuzu Zulo kumene koko aomberako nyamata wina ndikumuthyola miyendo yonse iwiri. Izizi ndi zinthu zolesedwa kwambiri mu dziko la democracy. Izizi zimunati mpangidwire report mukapezeka kuti ku International Criminal Court, mukapezeka kuti mukapezeka ku Hague kumene kumapita anthu amene amapha anzawo, waphera anzawo ufulu. Choncho apolisi akuzomba komanso apolisi aku Mzuzu amene muli mu MCP camp mukuyenera musamale kwambiri. And izizi tizichita monitor ngati naye one of them amene ndili mundandanda wa ma activist tizisatira zimene tizione kuti kodi mwana amene iyi akupeza bwanji, andi mwana amene iyi akakhala kuti muna sakupeza bwino kapena china chake chachitika tingoti imfa imene muziwe kuti tifufuza chifukwa mfuti ina iliyonse imakhala ndi nambala. Ndipo chipolopolo china chilichonse chimadziwika kuti chipolopolo chachoka mu mfuti namba chakuti chakuti. Izizi ndiye mudziwe, sidi kupanga somantha iya. Inu ndi inu zisiri kwambiri. Ngati kuli anthu omvesa chisoni ndiye ndi apolisi amene pakali panopa moyo wanu ndi moyo ozunzika koopsa. Anthu akukupangirani mademo kuti mwina mawa lino musuze nsuzi wa nyama mukhale ndi pasalale yabwino, koma inu yonde pamene mukutenga mfuti ndikumasakasaka nazo anthu ndikumapha anthu. Uchisiru kwambiri. Ngati kuli anthu omvesa chisoni ndiye ndi inuyo amene sinayembekezere iya. Ena apolisi ena amazitenga ngati kapena ujeni ziko linolondera ambu yawo, kapena MCP yonso ndi ya amawo. Ati simply because they are coming from the center. And anthu ambiri anzawo apolisi akuzunzika koopsa chifukwa cha abakha ngati amene wawa. So iziwa ndikunena kuti ifeyo timapanga kafukufuku tadziwa china chilichonse chimene chinachitika ku Zomba, tadziwanso zonse zimene zachitika ku Mzuzu, kuti pali apolisi ena amene anabwera pa mademo pajapo ali ndi mfuti. Andi ati imene iyi ndi plan yanu imene mwapangana ku MCP ko kuti mademo akamachitika pazikhala apolisi ena azikhala ndi mfuti za live ammunition, just like imene inapangira 20 July kunaphedwa anthu umene kujako ku Mzuzu. You want to repeat the same. Ndiye chiseko chakupananitu sitikusiyani ife tizapitirira kuyenera pa chilungamo, kuphedwa kuyikidwa poison, koma sitizangasiye kunena chilungamo iye. Muzichita learn from what happened some time back. Mene anzanu ena tikunena pano are rotting in jail chifukwa chomusangalasa ujama chedwa kuti wandale. Wazuka bwanji mzanga rozani zanu mwayiona tundende mene imakhalira ete pamene pajapo alozani zanu ndikunena tu inu alozani azanga amene tinaimba limodzi double kiki pamene pajazachitika zija kumangidwa kuja should give you a lesson kunena kuti pa zonse zimene mukupanga muzipanga ambere chire wandale si munthu omudalira. Ndipo inu oyimba ambiri muziziwa kunena kuti pamene mwazichita attach ndi andale
muziwe kuti career yanu mukuichita compromise chifukwa mokhala ndi audience imodzi ndiye kuti ma supporters yanu mmachita divide. Ndiye muzifunse kunena kuti kodi ngati akukanika rozani zanuyo kukhala ndi ndalama zolipirira madzi kuli bwanji kapucheche ngati ineyo, kuli bwanji iweyo nzanga iweyo wakunsanje wakuchitipa kuja anthu akulephera pakana leroli kumayenda m'misewu yabwino wakukalonga nanga iweyo wakulikoma uzapanga bwa wakuchizumulu Island uzapanga bwa wakuphalombe. Mukuyenera muzisamala kwambiri abale anga makamaka mukamadira ndi andale ndi zinima uza kuseri kwa polisi inu alozani zanu muyenera kuti musegule maso anu kunena kuti anzanu wamangu kukondani nthawi imene mukamang'amba kukamwa kumawayimbira ncholinga kuyuzeni. Apapa zikuchita kuoneka kuti Amalawi ambiri makamaka oyimba akugwirisidwa ntchito molakwika ndi andale chifukwa akanakhala kuti oyimba wasa akugwirisidwa ntchito molakwika ndi andale akuwapasa ndalama zaphamwamwa ndiye kuti bwezi pano alozani zanu mazi atalipira anzanga double kiki tinang'ambatu paja nyimbo ija ya double kiki kiki oye kawakulu aye MCP ndi fire chifukwa akanakhala kuti amakukonda nizeni ndiye kuti mmene anangomva kuti alozani zanu watengedwa chifukwa chommenya wa waterboard akanaka kutulutsako ndi kumene koko anzanu kodi awado anali kuti chifukwa paja ndipo ndapa ndipo ndepoto sanakakutulutseni usiku omwewo bwanji. Ndi pamene mungatengerepo phunziro kunena kuti ifeyo zimene timapangazi amangotifuna nthawi yomweyo andiso akanakhala kuti anali oyimba akunja ndiye kuti akulandira ndalama zambiri ndalama zaphamwamwa koma chifukwa chakuno ku Malawi timangosusuka sitiziwa chimene tikupanga. Malawi muno muli anthu amene amayuza anzawo makamaka andale amafuna anthu nthawi imeneyo zimene apanga afuna iwo zinthu chifukwa akanakhala kuti andale se anthu ogwirisa ntchito anthu molakwika anthu mwe ena mwa iwo amene akati azisangalala ndi alimi. Pakali panopa mulimi ni munthu amene akuzunzika kuopsa koma mukapita maiko ambiri mukapeza kuti mulimi ndi amene akukondwera. Kunoko foja akudikiridwa kuti agulisidwe chaka chino ndiye kuti mulimi yangopita kukapereka foja wacheyo kwa kuboma chifukwa kwacha ndiye yagwa dola ndija ili pamene pachachi kusonyeza kuti amene atakavutike nanga paja ndalama to ya ku Malawi mukamagulisa ati foja mmagulisa $dollars ndiye mukayiyang'ana ndalama yanuyo ya Malawi kodi mulimi yopochoka kumene kwakatengako chani faje kuti tufoja akhale foja kumakhala zinthu zimene zimalowa zinthu zambirimbiri za makobiri zimene zimalowa kuti foja achitike kuma asogoleri athu ndi asogoleri opanda manyazi. Tikunena pano ati anali ku meeting yonena kuti palibenso kukweza foja ndiye ngati simumukweza fojayo ndiye kuti alimi mmene avutikiramu akangopereka foja waulere simungakhale nthawi inacho kumaganizira alimi kuchokera alimi anzimbe ma smallholder farmers wonse ati ma smallholder farmers wonse ziko loserino pakana awawa afojawa simungawaganizire ndi ndani amene atazabwere siku lina kuzachita bero wawo timavuto anthu amene wawa. Andi ndizomvesa chisoni kwambiri kuti alimi ambiri pakali panopa ali ndi ngongole zoopsa kunabwera mabungu ena okuba amene amango abera alimi takupasanichi basi mmafuna nthawi imene yofoja yakata akakhala kuti ali mu season. So kairoso tinamva kuti ujeni foja wambiri munampinyola kale munaandira ndalama kale kwa azungu chiseko chitakupanani nkhani za mafuta ndiye sindikuziwa kuti zikhala bwanji. Malawi muno anthu akuzunzika anthu akuzunzika koma mupangira izi chifukwa chokuti ana anu amapita sukulu zakunja mmadya bwino mmadya zaulere china chilichonse kwanuko nchotheka koma anthu akuzunzika kwambiri. Andine ndimafuna ndizaone boma lina limene liti lizabwere limene lizasiye zopusa zangati zimenezi andale mmaberekana nokha andale inuyo
mmakanga timmauzana kuti apa iweyo tiye ulowe chaka chino ukalowa ujeretu. Ndizi zikupangika kuti anthu m'Malawi muno akungozunzikamo pakana lero. It is very, very, very sad. Instead of growing the economy, muli busy padakale pano pati kudati muzimangana. Ndiye tukukhalatu gude. Tayerekezane mukammange atupere muluzi. Yerekezane mumange Arthur Peter Mutharika. Tayerekezane muone mmene ziko litulinyumwire. Mwina mmango omva kuti anthu amakhonza kulusa futi chakumayisatira imene jayo osatuluka zipolopolo imeneja. Tayerekeza mupangeza uchisiru zane zimene mukupangazo ndicho linga kuti ati anzanu asaime nawo zisankho muamange. Ndiye mumange kadalisoka bambe, aya mumange Norman Chisale, mumange ujeni Vice President Central Region Gangata. Tayerekezani muone mene ziko liti likuvutireni muzachita so regret noka. Inu ndino makape kwambiri mwazuza Malawi malamo kuti mupangezo kuti ziko lino anthu azisangalala mukupitirizabe kumapanga uchisiru. Ndiye ena ife sitima dandaulatu ya sitima upatu ya tikuuzani chimozi ndipo mademu amene ati abwere masiku akubwerawa ukhala mademu okuti inu simunaoneso yaye. Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, Tiye Mabuka Box 76 Mulanje Malawi. Lozalizalu iveliole awelele iribe udolo. Unalikuyankula kwa Bon Kalindo lero lino pa 13 March